Lasso kecil song wek atum bijiar lasso free nangi pula dak lasso ke claim atum abang pu bang ke laki ASC lapen ke KSA lapen ke ASC Youth Front lapen ke KNC latum si kapangceng lasi latum pangceng lasso pangceng ben alang tum dak di pulong tame alang tum dharna dolo lasso phi bang ke kiruni long tame procession dolo lasso phi bang ke alang tum dongkam long circle office long alang tum dak dharna dolo lapen ke kacibang hot dak cingki dinga tum bihari tum latum phan chok theng lo bang krisi tum phan lasi areng hupiso lo lasi lahaya areng hupiso tum phan nili karbeng autonomous constituency yang relief phanin pen laki CCP ko lapen ke laso kapiso wega tum phan hola swarni sinili hukum pilo je SPDC phan hukum pisi toisi nang tum piniang bong lahaya areng kapiso weg abang pu tum phan eres weg nengi usi la tum phan ajojo si toy si DCSPP la sorni bang crazy afan eres lo bang next ni bang ke bang troxy tum phan eres lo bang cleaner kep lo non ke eres ta la si ke dolang tum phanan tame eres po la pen ke la ke lo no ra ting ben si klempo arora ting ben si inside po la pen ing tonte sang cendro kan terang pulo penapen sia proses bang ceng fit penapen si ceng fit po la proses bang ke copo la si karbiang long ratum kito an song kito an atum hani liga chunung ria bang ke karbiang long monsan do nagi monsan dolo pulong tel tum kacing thur asa yang deng ta tum paprang po la pe non metric ta tum nachang lia somar tum mantala sawar sai bang pinang di selitum lason dharna ke do la pen procession ke do lahai pen giltum chunche tum kacing ki kacing than mes jara sayang deng ta chunji asinili song ke do an hamphang song ke do an la pen ke kapre ka political party tuma chunung ria bang ke pen apching bai ching sai pen elitum la so Supreme Court araya ateng pen kaciraya teng pen elitum la so claim kon po hansin elitum ta chisiglo la sila kado weta la son asa yang ding bang claim pe det nang gifu la son indefinite strike ta ho la pen dharna ke do ta la ke chunche la bang ta elitum samjin pen elitum court arona teng pen elitum samjin pen elitum violence pen kali non violence pen pulang dari tum cun weg ji la se litum cingki je than men se jara sayang da cun sang ada di ake hang ke mane lokal ada gitu lokal emisi pan arpu pas suning ko than ngali la ke arpu ke pasun pene sakuri ke klema hormu kali na tum da ICS IAS IPS pene mondol sakuri klem teman ni tum da council pen than ne la ke ningkan pho bang ke la ke ratsi ki pilo la ke ratsi kangwai la silake ni tum pen ke than ne la ke alang yong si Ciriain det posona la lebele kelam seta dak mani sakuri klaim tum si afan ke ni tum thanun hai jita la so bange tum thanun le kar bina to mas council ke thank you sir la pen VGR aputhak VGR la pen VGR aputhak salam nangle ro bangla hello ke dam tang ni tum ASDC Youth Front la pen KNCA lo pen kadu go wilo la pen ko KSA kadu go wichilang pen si ke dam tang nifai nerkep ani pen itum chenglo ang itum chenglo cheng pensi 15 nia bangke kedam tang nifai krep 4 nia bangke heronia long alang itum me pe dolo la supensi samjin pen me pe dolo do pensi alang itum thoda ko dong kamu kamalom damlo dam pen nanga chiro hurmasi benang anatum oklang nu tum bangke sebenarnya Hindi speaking orang lu tu membanggang tu tengkeng dulu tengkeng kan bangkresi akorte tu mempan areng pesulo lalu kedua kita makan mau hata ni pun kicing wai pen lah alam tan ninggil lo cecak lo ya areng kis afu kesu kedua ko be tamen ni litum ahin pen celang po jat po gari henu ta celang po la pen kedua ko be ekonomi ka package sa hisab mung thanteng do ko miala mage 11 lakhs tangka tipu pusipu areng su tum pan tenak kedua nan sebenarnya la pen hinia bangge alang di kececak ateng ni litum Charter of Demand dulu memorandum pilo, so Charter of Demand bang ni litum po is pilo. Isia bangke kado kowe Gejing Rijab along Lielong Karbiang Long lapen West Karbiang Long doan la illegal mana aron repen kedo ketak lahai tum phana bangke ni thongke bang bong la tum phana bangke election ang sipu nang po sipu la ek nomor lo nomor hinia bangke
hills tribal people doan la inglong akhe semer bang la PGR puna VGR long ke do inglong akhe tum doan la bang ke as per Supreme Court order 2011 ateng pen alang litum phana bang ke election long lip usin litum bang ke ni to hin pen isi demand pilo la pen ke thong bang ke all migrants and influx be vector bang kar biang long bang ke semat ilitum la ha ki sum people si tong long kong ilitum malam ilitum ki kado ka be la hay mena on ka ki sum do lo mena ala ki sum so do pensi mena on bang ke semet alam the bang ke tak kar biang long la pen west kar biang long ma di ma hasau long hitame hills area hills district mo to no ke thom do nasi long hitame la bang ke kapre ka dim pen bangladeshi ta do lo outsider ta do lo nasi illegal migrant dak nang du pen bang ke la hay hui kar biang long hitame nang ke do nang ke thak la hay do thek long lo la pen non bang ke politically is a threat bang jino politically is a threat bang jilo population is a threat bang social threat bang jilo ason tin namo hitame tu choklem chodam ka do chokam itla so isi ke fire mi son do lo nasi no kar biang long autonomous council hin pela so initiative and pencil bang ke pahem pus la bang ke la hay migrants la pen influx to bang ke aron repen nang ke lu to bang ke do to bang ke la bang ke plung nang po pusi la pen free bang ke polling station la along ke do manang an la PGR pone VGR long polling station menang ando usin tum chini lo la sel do ke do an me la bang ke do et pa be nang la bang ke te bo hitame la bang ke Supreme Court long isi standing order do la peng handak ini official institutions school puno college puno pilhai bang ke isi aron ateng pen hai bang long lep puta pu long puta pula so bang dolo la sila so bang ke nili tum bang ke la so aputha ka bang ke alang tum lang bola bang ke esbara norm sa teng bang ke la so bang si Supreme Court order a norm sa teng sa tum lang pon po la ke la pen isi bang ke non kar biang long na than iglo isi bang ke kechera bang ke kar betung jitu political threat la so political threat la so ke frame minang ke bang ke jasmer bang ke non piju pen backdoor pen puno ajat puno kadobe puno menang an electoral rule bang ke amen to koklo menang an to bang ke la sedak indigenous atum jonghele bor i puita me tum political ili tum alam the parliament long puno assembly long puno ahok pet la bang so ke pale bang ke tum rasul piju pen bang bom long la sila son thek long pensi la hai migrants puno refugee puno la pen aron re pen la hai nange do puno kar biang long bahira pen ke bang atum puno la kar biang long la pen west kar biang long pen la bang ke plung en nang je la pen plung chote kali la bang electoral rolls pen hitame amen pavidet nai pusi nilo la bang ke parliament election puno assembly election puno autonomous council election puno adar autonomous council election puno la pen aber to lamps puno ajat puno lower institution mo kam lason democratic buddhist mena andu mati lower buti la hai tame la bang ke amen do puno te la hai bang amen than la buti okay deman la set kado bi alang li chak lo puri det pen ting bai lo ting sai lo nasi alang le bang ke chak lo ni nang le tum ini nang ke teman son pho la bang ke 100% pharosi aphai ni tum hin pen che kroi lo la pen pina pen amasi ni le tum kam ching phit pu masi so bang ke alang ke chak lo ne eviction po proses bang la pina pen ching phit pu anda jongse mo non na chicha ka teng jongse claim ke dete nang tu masong claim lo ta la bang ke chini lo ke chesong po la bang ni tum ke chesong bang continue po la bang ke